Ari mga kapianan, no? Serum pa, nagalin ako sini. Kita nyo na. Serum pa, mga bago magalsa oh. Drumdulong pa, oh. Pakadto ko sini sa Candelaria, Quezon. Siguro mga biyahe ko sini, mga 2 oras. Ara na, oh. Kita nyo, dulong pa, oh. Brutality pa, oh. Na. Ara, iog nyo na, i-video iog nyo, kita nyo sa expressway. Ari na kami sa San Pablo sini. Na, medyo sinasanag dun. Ari na ho na, ang parking na ko din sa Candelaria, Quezon na dyan. Candelaria, Quezon, no? Kanami gandang munisipyo, na, kita nyo na. Na, nakasimbahan, no? Kanami namin, ba, oh. Chimpo, Espanyol pa nang andang simbahan guro ba? Oh, baka namin na. Tapos kihiring na kay kaong-kaong na ito. Na napuli na ako na. Balik na ko sa Cavite para na oh, sa MCX na. Mga kaabyanan, mga kasimanwa, area ang istoryahan ta kamo. Partisin ang kaso ko kaina dira sa Quezon, Candelaria, Quezon, no? Medyo marayo-rayo gawa halin di sa lugar namon, no? Pero ako sa depensa, no? Subot silingon sa akusado kita. Ang kaso nga ina istapa. So pag istapa, nasa nga kaso, popular nga kaso, di ba lang? Para sinang nagahuring-huring karon da sa Nurala. May mga balig-gabligya ko no sa mga luti-luti da. Karon nagkomenta ako to nga siling ko balanyo ang posible nga ikaso sina sa mga gabaligya sang mga lote-lote nga kuno sila realty developer. Balanyo ang posibleng makaso sa ila istapa man. Karon, ina siya, iban nga topic, no? I-discuss na siguro sa pilakadlaw. Ang istapa, mga kabyanan, kriminal. Pag kriminal ang kaso, butsilingon, ang posibleng penalty. Ano? Ang penalty, pwede kang mapriso. Ang akusado, pwede mapriso pag kriminal. Okay? Karon, ang pamangkot, kung ginpasaka na ba ang kaso sa korte, pagsaka ba ang kaso sa korte, diretso na sa dayon, bumbahanay, irinaway, no? Pakitaan ay dayon ebidensya, kag hasta nga magdire-diretso ang kaso, no? Ginatawag nila nga trial. Ang sabat, posible nga hindi. Para sa nakaso ko. No? Sa nagligat nga hearing namon, nagkasugtanan na mga partido. No? Ang akusado, kag ang complainant, itong nag-akusar, nga settle, no? Settle na lang. Nga ang akon nga kliyente, ang akusado, ibalik na lang ang kwarta. No? Kwarta nga hambal nila nga danyos o kabayaran kung ano man ang ginapangayo sang private complainant. So, but silingon, okay na. Aprobado na sang korte na magbayad na lang ang kliyente ko sa sulod sang isa ka tuig. Okay? Karon, kung muna sang sitwasyon, ano matabo sa kaso? Ang posibilidad, ang kaso pwedeng ma-provisionally dismiss. No? Provisionally dismiss. Ibig sabihin, samantalang gabayad pa tong akusado sa iyang balaydan. Para sina, halimbawa sa kliyente ko, isa katuig. No? Kung aprobado na sang korte na, so ma-dismiss na temporarily, pansamantala, no? So, after 1 year, kung na-comply na, nabaydan na,
ang tanan. So dito lang ma-permanente nga dismiss na ang kaso. No? Or pwedeng mapalipot na siya depende sa korte. No? Kung nabaydan dayon, so pwedeng ma-permanente nga dismiss na siya. So tapos na ang kaso. Tapos na ang kaso. No? So hindi na tuloy, wala sang may na preso. Ha? So butsilingon mga kaabyanan, hindi butsilingon nga nagsaka ang kaso sa korte, no? Ang akusado hibi dayon mapriso. Hindi. Okay? Mapamangkot ka mo. Paano kung ang mga kaso ay mga halimbawa mga rape? Halimbawa patay, no? Pagpatay. Pwede bang ma-dismiss dayon? O matapos din ang kaso nga wala sang mapriso? Ang sabat? Pwede, no? Okay? But iba na nga topic. Okay? So ang ginapatag ko lang subong nga hindi butsilingon nga halimbawa istapa ang kaso o kriminal ang kaso, no? Madayo na siya o madire-diretso na siya sa trial. Kag madiretso na priso ang akusado, no? Balan ninyo. May ara subong nga mga kaso, no? Although criminal, bago magdire-diretso ang trial, no, ang hearing, no? Mandatory butsilingon nga kinahanglan ipaagi anay sang korte sa ginatawag nila nga mediation, no, sa Philippine Mediation Center. Halimbawa, ang mga kaso nga reckless imprudence na may napatay. Tapos itong balita to nakita niyo sa Facebook, no? Maliko ta na itong slakyan. Ano to? Toyota Fortuner ba to? O anong kwan? No? Gulpi may nagbangga sa likod. Ako to mga waswasero ko to malinti nga to. Patay. Karon ang ang kasagaran nga ending sina magkaso tong may namatyan, di ba? O misa kung kisa mga pulis ng mga diretso kaso dayon na. Okay? Ina nga mga kaso ng mga reckless imprudence. Ang kaso sina, no, mga kabyanan, reckless imprudence resulting to homicide. No? So, isa nga mga kaso base sa layi bago magdire-diretso ang kaso, ang trial, ginapaagi na siya anay sa Philippine Mediation para ang mga partido, ang namatyan, ang akusado, mag-istorya. Kung halimbawa ay pwede nga baydando lang, baydando lang. No, baydando lang ang tagyataw gibalangan lang nga civil aspect. So pagbayad, kung nagkasugtanan, tapos na. Hindi na madayon. Wala na sing may mapriso. Nasugidan ta ka mo. Ha? Sa tuod-tuod lang. Ha? Depende sa mga partido kung kisa, pag may napatay, 100,000. Tapos na. Kisa, 300,000. Tapos na. No? 500,000. Depende kung anong kasugtanan sa mga partido ngayon. No? So, reckless imprudence resulting in homicide, criminal. No? But hindi butsilingon nga mapriso dayon ang akusado. Saan mo na siya? No? Mga kaabyanan. So, kung may mga pamangkot ka mo, o kung sa pila ka adlaw, buwas, pwede ta sugilanon, kuris-kuris, sa mga partis ng mga layi, para sa kapabaluan, sang aton nga mga kasimanwa, kag mga kaabyanan.
No? Okay? Madamo gyud nga salamat.